أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أما بعد. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Сен айт, деп айта пайхаммаргъа Аллагьу Таала: гьей мени къулларым, гьей мени къулларым, гьатдан озуп, гьатдан озуп гюнагьлар этген, деп айта. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала мени къулларым деп чакъыра, оьзюгер лап душманлыкъ этип, гьатдан озуп гюнагьлар этгенлеге, сиз меникисиз деп Аллагьу Таала бизин чакъыра. Ва пайхаммаргъа буюра: сен шолай адамлагъа айт, لا تقنطوا من رحمة الله, Аллагьны рагьмусундан умут уьзмегиз деп айт, дей огъар. إن الله يغفر الذنوب جميعا, Аллагьу Таала гюнагьланы барысын да гече деп айт. Аллагьу Тааланы шолай уллу рагьмусу бар экенин биз къайдан биледик, бизге шо сыйлы пайхаммар алайгьиссалату вассалам билдирмеген буса? Яманлар яман кюйде къалар эди, тавба этмей. Гьали болагъаны болду деп, яманлар дагъы да кёп болур эди. Тавба этип къайтагъанлар аз болур эди. Аллагьу Таала бизге рагьмат этип йиберген бизин сыйлы пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала Къуранда о гьакъда айтма да айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Гьей пайхаммар, деп айта, биз сени йибермедик савлай умматгъа, аламны ичинде жан бармы, терек бармы, гьайван бармы, адам бармы, жин бармы, бары да затгъа сени рагьмат этип тюгюл эсе, деп айта. Гьали, къардашларым, бугюн эсгереген затыбыз, Аллагь буюрса, асгьабаланы хабарындан, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны нечик Аллагьу Таала рагьмат этип йиберген бизге, англажакъбыз шу асгьабаны хабарындан. Икрима бин Аби Жагьл, Аби Жагьлны уланы Икримат. Биз барыбыз да эшитгенбиз Абу Жагьл, Абу Жагьл деп. Лап дюньяда яман адамны гьакъындан араплар айтма сюйсе, сен Абу Жагьлсан, Абу Жагьлгъа ошата. Шу шайтанны экинчи копиясы йимик. Шо Абу Жагьлны уланы Икримат нечик атасына ошап, шо да пайхаммаргъа душманлыкъ этген, бусурманланы инжитген, ахырда гёресиз нечик адам болгъан, пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны рагьмусу себеп болуп оьзюгер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо гючлю душманны гьакъындан айтгъан болгъан: سيأتيكم عكرمة مؤمنا مهاجرا. Икримат сизге гележек Аллагьгъа инанып, Аллагьны ёлунда гьижрат эте туруп. ولا تسبوا أباه, шону атасын сёкмегиз деген. Шо Абу Жагьл шунча яман буса да, шону бетине атасын сёкмегиз. فإن سب الميت يؤذي الحي. Оьлген адамны сёксенг, сав адамны инжитесен деген. ولا يبلغ الميت, оьлген адамгъа о етишмей деген. О саялы бизин динибиз чакъыра, бизин ювукъланы, муъмин къардашланы, башгъа адамны яман зат эте буса, о саялы ону юрегин алып турмагъа тюшмей. Абу Жагьл, пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо Икрима, Абу Жагьлны уланы, динге чакъырма башлагъан заманда, оьзюгер 25 йыл, 28 йыллар болагъан шолай жагьил улан болгъан шо Икрима. Атасы лап душманланы гючлюсю болгъан. Ва атасына кёмекчи оьзю де болгъан, атасыны гёзлерин сююндюрейим деп. Бек абурлу семьядан болгъан Маккада. Кёп малы да бар. وكان جديرا. Тек тийишли эди деп айта бу Икримагъа да тез бусурман болмагъа, оьзюню ёлдашлары, шолай абурлу семьялар бусурман болгъанда, бусурман болмагъа тийишли эди деп айта. Саад бин Аби Ваккъас бусурман болгъанда, Мусъаб бин Умайр бусурман болгъанда, тек муну бусурман болма къоймады оьзюню атасы деп айта. Атасыны ёлун тутуп, атасына кёмек этемен деп, бусурман болмай узакъ къалды. Ким эди дагъы муну атасы деп айта? Мушриклени лап башчысы. Оьзю булан бары да шу муъминлени къыйын кюйде инжитген, азап берген адам деп айта. Лап гючлюсю Абу Жагьл. Шу Абу Жагьл булан Аллагьу Таала сынады, муъминлени герти иманы бармы, ёкъму, шону булан сынады деп айта. Гьали гелейик уланына Икриматгъа, радияллагьу ангьу. Бу да, уланы да лап Макканы атлыларындан деп айта. Давгъа чыкъма тарыкъ буса, лап алда болгъан къуватлыларындан, къоччакълыларындан. Баягъы атасыны сёзю ери болмасын деп, Мугьаммат пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа душманлыкъ этип турду. Нечакъы боламса бусурманланы да инжитди деп айта. وسب على الإسلام والمسلمين. Шу атасыны гертиден де гёзлерин сююндюреген улан болду деп айта. Атасыны шу юрегиндеги дертине къыйнап тоюп болмай болгъан бусурманланы. Шу атасы етишип болмагъан затны шу этип сююндюре болгъан атасын. ولما قاد أبوه معركة الشرك يوم بدر. Бадру къазават болгъан заманда Абу Жагьал о къазаватны башында тутуп, ант этген ханчаны атлары булан, باللات والعزى, мен Маккагъа къайтмасман Мугьамматны тозмай туруп деп. Бадру ерде токътап, уьч гюн тюелер де союп, гьаракъылар да ичип, сарынчы къызланы да бийитип, музыкалар да ягъып, бар затны уьч гюн тургъан деп айта. Шонда лап биринчи кёмекчиси, онг къолу болгъан Абу Жагьалны шу уланы деп айта, аркъа таягъан. Тек болса да бу эки де ханч бугъар бир пайда этмей деп айта, атасына Абу Жагьалгъа. Неге тюгюл эсе олар эшитмей ва кёмек де этип болмай деп айта о къазаватда. فخر صريعا, шонда атасы Абу Жагьал оьлдю деп айта. Уланы бу Икримат атасы оьлегенни гёрдю. Ва бусурманланы къылычлары, кёп копьёлары шогъар гирип, къанын тёге туруп. Ва атасыны ахырынчы сёзлерине, къычырагъан, акъырагъан тавушларын эшитди деп айта. Шолай Икримат атасыны чархын Бадру къазаватны топурагъында къоюп, Маккагъа къайтды. Тек Маккада гёмюп болмагъангъа абурлу атасын, огъар да бек къыйналып бу Икримат къоюп къачгъанына, дагъы бу Абу Жагьалны да, ону ёлдашлары, уллу шулай башчы капирлени де барын да бусурманлар бир шо Бадру къазаватдагъы топуракъдагъы къуюгъа ташлай деп айта. Он нече капирлени, шо башчыларын. Уьстюне къайры бастырып къойду. Шондан бери якъгъа Икримат башгъача алышынды деп айта. Башлап атасыны янын тутуп дав эте эди пайхаммаргъа. Гьали буса атасыны ачувун алма сююп, атасы саялы дав этеген болду, дагъыдан да яман. Шондан башлап Икримат, дагъы да ёлдашлары да, шу аталары оьлген жагьиллер, башгъалары да, шу даим от ягъып пайхаммаргъа къаршы. Угьуд къазават болду деп айта, кёп узакъ къалмай Бадру къазаватдан сонг. Угьуд къазават баягъы Гьамзат асгьаба радияллагьу ангьу оьлген дав. Шонда Икримат чыкъды, Абу Жагьалны уланы. Оьзю булан бирче къатынын да алып чыкъды. Ва башгъа къатынланы да алып чыкъды. Къатынлар артда токътап, эргишилер алда, къачма сюйсе де, эргиши намусуна тийип, къачып болмайгъан кюйде артда къатынлар айып эте, стихлер, назмулар айта, къоймай. Шолай къачмасгъа, оьлебиз яда оьтебиз деп бара. Шолай къатынгишилер араларында ура туруп. وجعلت قريش деп айта. Шонда Къурайш, Халид бин Валид, о да бусурман болгъунча вакътиси, аскерни онг янын Халид алды, сол янын, сол якъны башын бу Икримат алды, Абу Жагьалны уланы. وأبلى الفارسان المشركان, шо гюн шу эки де, Халид бин Валид давчу, гючлю дав этеген адам эди чи. Бу Икрима да бек бусурманлагъа зарал этди деп айта шо гюн. Шо гюн Мугьаммадны асгьабаларына яхшы кюйде гюч этди дей. Гертиден де мушриклер шо гюн гёрюнюшде дюньяда оьтдю деп айта. Абу Суфьян да къычырды деп айта: «Бугюн баягъы Бадру къазаватда сиз бизин аталарыбызны оьлтюргенге, бугюн о гюнге», — деп айтды дей. Тенг болдукъ гьали деп. Шолай Хандакъ къазават, бирдагъы къазаватда шо Икримат бусурманлагъа бирдагъы керен чапгъын этип, кёп узакъ гюнлер бусурманланы окружениеге алды деп айта. Шонда Икриматны сабурлугъу битип, бусурманланы алып болмайгъанлыгъына чыдап болмай, оьзюню аты булан шо къуюлары болгъан бусурман, окоплары болгъан къазгъан. Шонда багъып атын гючден гьайдатып, шонда атылып бусурманланы янына, игит къоччакъ улан болгъан. Янгыз гирген деп айта. Ону арты булан бирдагъылары гирген, тек о бирлери оьлген, бу буса къайтарып къачып къутулгъан. Бир зат да онча этип болмай. وفي يوم الفتح, Макканы ачагъан заманда бусурманлар, гьали ахырда, лап ахырда, шунчагъы заманны узагъына даим бусурманлагъа къаршы ябушуп тургъан адам. Гьали лап ахыры бусурманлар Макканы алгъан вакътиде бу не эте? Булар биле Мугьаммадны асгьабалары булан дав этме кюй ёкъ. Кёп гелеген гёрюп буланы кёбюн. Бу эсине геле, къойсакъ тюгюл кюй ёкъ деп, нечик де болса да, шу Икримат шо вакътиде де, гьали точно 100% бусурманлар оьте деген заманда да, Алып оьзю булан бир нече адамны шо Халид бин Валидге багъып, асгерине, бусурманлагъа чапгъын эте дей. Шонда утула булар. Утулуп, шонда къайтара Икримат къача. Шо вакътиге ерли дав эте. Шонда да къайтарып шо Икрима оьзю къача. Сонг Икримат билди деп айта: «Гьали мен битди бар зат, мен дагъы гючюм къалмады», — деп, оьзю къачмагъа ойлаша. Маккадан къачып къалса тюгюл кюй ёкъ. А Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан сёзю болгъан: «Сиз Макканы алсагъыз, — деген, асгьабалагъа айтгъан, — гёрегиз, сизин булан ябушгъанлар булан тюгюл эсе ябушмагъыз», — деген. Чюнки эркини булан гирип алып къоябыз Макканы деген. Амма айтгъан, амма шу Икрима бин Аби Жагьл, шу деген, Каабаны къумачларына илинип, тагъылып тилесе де, Аллагьны хатири этип, шону къоймагъыз, шону оьлтюрюгюз деген. Шончакъы да бусурманлагъа яманлыгъы тийген адам болгъан. Шолай адам ахыры не болгъанына къарагъыз, Аллагьны рагьмусуна. Шу да дагъы да бир нече адамны эсгерген, шоланы къоймассыз. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къалгъан бары да халкъдан гечген. Бир нече адамны эсгерген. Шунча инжитгенлени барын да гечген къалгъанлар. Амма буланы оьлтюрме буюргъан. Дагъы бу онгай алып, яшыртгъын Йеменге багъып къачмакъ тербене. Шонда багъып къачса тюгюл эсе, дагъы ёл болмагъан. О къачгъан сонг муну къатыны, Икриманы къатыны бар эди, баягъы давда кискиреген. О къатыны да ва Гьинд бин Утба да, Гьамзат асгьабаны бавурларын, оьпкелерин гесип турап, ашагъан, чайнагъан бу къатынгиши де, дагъы да 10 къатынгиши деп айта, булар булан бирче, арив гьижаплар да гийип, Пайхаммарны уьюне бара. Пайхаммарны уьюне гирип къараса, Пайхаммар янында эки къатыны да бар, къызы Патимат да бар, радияллагьу ангьа ва ангьум. Ва нисаун мин нисаи бани Абдил-Мутталиб, дагъы да къатынгишилер бар деп айта, Пайхаммарны янына соравгъа, гьар затгъа гелген. Шонда Гьинд, агъасын оьлтюрген Гьамзатны Гьинд сёйледи деп айта, бети де бегилген, айтды дей: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, алгьамдулиллагьиллази азгьарад-диналлази ихтарагьу линафсигьи». Аллагьгъа гьар макътав болсун, оьзюню динин, ислам динини, оьзюгер сайлагъан динин оьр этген. «Ва инни ла асъалука», мен сенден тилеймен, гьей Пайхаммар, «ан тамассани рагьимука би хайрин». Сенде, менде къардашлыгъыбыз бар деген. Баягъы Макка гиччи тухумлукъ болгъандыр да. «Фа инни имраатун муъминатун мусаддикъатун». Мен гьали Аллагьгъа инангъан, герти этеген муъмин къатынман деп. «Сумма кашафат ан важгьигьа», шону да айтып, бетин ачып къойду деп айта. «Ва къалат Гьинд бинт Утба, я Расулаллагь, мен Утбаны къызы Гьиндман», — деп. То есть шо агъанг оьлтюрген, шо къатынман деп айта. «Факъала лагьа», огъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Маргьабан бика. Хош гелдинг, не яхшы гелдинг», — деп къойду. «Факъалат», о заман шо ерде Гьинд айтды: «Валлагьи, я Расулаллагь, Аллагь гьакъ учун, гьей Аллагьны элчиси, ма кана ала важгьил арди байтун агьаббу илайя ан язилла мин байтика». Ер юзюнде гьеч ожакъ ёкъ эди, шо ожакъ эсгик болгъаны, гётюнг ерге гетгени мен бек сюеген сени ожагъынгдан эсе деп айта. «Ва лакъад асбагьту», мен бугюн эртен этдим, «ва ма ала важгьил арди», мен гьали шолай болдум деп айта. Ер юзюнде дагъы уьй ёкъ, «агьаббу илайя ан яизза мин байтика», сени уьюнгден, сени ожагъынгдан бек абурлу болгъанны сюеген гьеч уьй ёкъ деп айтды. Шолай, шонча аччылыкъдан шонча гючлю сюювге айланды Пайхаммарны рагьмусундан. «Факъала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам», Пайхаммар огъар айтды дей: «Ва зияда айзан, сен дагъы да яхшы болгъанны да сюесен», — деп айтды дей, шону тавлап. Шу сен айтагъан сёзлерингден дагъы да артыкъ юрегинг сени яхшы деп. Шо ерде де шону тавлай деп айтды. «Сумма къамат Умму Гьаким». Сонг бу Икриманы къатыны чу бу. О да турду деп айта къырыйындагъы. Ва о да бусурман болду дей, Пайхаммаргъа айтды: «Мен де бусурман боламан», — деп. «Ва къала», айтма да айтды дей: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, къад гьараба минка, сенден къачды Икримат», — деп оьзюню эрине айта. Йеменге багъып. «Хавфан мин ан такътулагьу, сен оьзюню оьлтюре деп къоркъуп», — деп. Неге тюгюл айтгъан эди чи, ону оьлтюрюгюз не зат буса да. «Фа аммингьу, сен шогъар бир парахатлыкъ бер, Аллагьу Таала сагъа парахатлыкъ берсин, я Расулаллагь», — деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Гьува амин». Шо къатыны гелип бир сёз тилегенде, шунча ачуву бар Пайхаммар шо адамгъа, шо къатыныны бир сёзю саялы парахатлыкъ къойду. Дагъы уллу рагьмулукъ болармы? Къатыны гелмей, олар тухуму гелсе де гечмей, гечмеген адам. Сав Макканы агьлюсю гелсе де гечмей. Неге? Ончакъы да бек инжитген адам. Шо къатыны бусурман болгъандокъ, шону юрегин сююндюрмек учун, оьзюню рагьмусундан, олар о бусурман болажакъ деп де сёз бермей. Шогъар парахатлыкъ бер деди. Гёресен, бусурман адамны абуру. Шо бусурман болгъан саялы савгъат этди шогъар. Шо парахат деп. Шо сагьатда шо къатынгиши чыгъып, оьзю булан римский къулу болгъан, раби болгъан бу къатынгишини. Ону булан ёлгъа чыгъа деп айта. Ёлда бир гесек юрюген заманда бу къул, баягъы эри де къачгъанны да биле, эри о вакъти бий эди Маккада, абурлу эди. Гьали эри де ёкъ, янгыз къатынгиши, арив къатынгиши де болгъан. Баягъы муну алдатмагъа бугъар къул ювукъ болмайлан. О заман бу къатынгиши къычырып, гёресен, на, жагьилия вакъти, дин ёкъ, бусурман тюгюл, янгы бусурман болуп тура бу, масала. Тазалыгъы муну, гертилиги. Къычырып, о ердеги адамлагъа кёмек талап этип, бу къулдан къутулгъан. Ва къулну олар байлагъан, оьзлери сакълап тургъан. Сонг бу къатынгиши янгыз гете. Эрини артындан, къара, эрине этеген гьюрметге, эрине этеген сюювге бу. Эрини артындан етишип, къараса, бир денгизни ягъасында Тигьама, фи мантикъа Тигьама деген ерде бир пароходну, лодканы еси булан сёйлей. Мени о якъгъа, ари якъгъа гелтип чыгъар мени, шундан къачыр деди. О лодканы еси айта: «Чыгъараман, мени бир условиям бар, бусурман бол», — дей. Къарагъыз о бусурманланы хасиятына о вакътиги. О да биле лап гючлю душман экенин. Шу лап гючлю душмангъа: «Ёкъ бол, мен кёмек этмеймен», — деп айтмай. Шо да динге чакъырмайлы, «Бусурман бол, мен сени чыгъараман», — дей. Ола акъча бер, чыгъараман деп айтмай. Неге? Динге, динни душманына кёмек этмежек, негьакъ. Гёресен булардагъы амалны. О айта, Абу Икримат айта: «Ахлис гьатта анкъулаки». Халис, герти таза бол, мен сени чыгъарайым, дей. Икримат айта: «Нечик мен таза болгъанны сюесен сен?» — дей. О айта: «Нечик таза боласан?» «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь деп айт, ва анна Мугьаммадан расулуллагь деп иман шагьадат гелтир, шо таза болмакълыгъынг», — деген. О заман Икримат айта: «Ма гьарабту илла мин гьаза, шону айтмасын учун тюгюл мен къачып гелегеним», — деген. Ва фима гьум казалика, шо арада сёйлеп турагъанда бу къатыны уьстюне бара къала. Ва къалат, айтма да айта эрине: «Ябна амми», — дей. «Гьей мени эрим», — деп айтмай. «Гьей мени аявлум», — деп айтмай, «досум», — деп айтмай. «Гьей мени агъамны уланы», — дей. Неге? Бусурман, о капир болгъан сонг, «эрим» деп айтмай. Бу къатынгиши дей, иттиликге къарагъыз. Ва айтма да айта: «Жиътука мин инди авсалин нас». Мен сагъа гелдим лап да бек къардашлыкъны тутагъан адамны янындан, дей. Ва мен сагъа гелдим, ва абаррин нас, инсанланы лап да яхшысы адамланы янындан. Ва мен сагъа гелдим, шолай, шолай Мугьаммад, Абдуллагьны уланы Мугьаммадны янындан гелдим деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону бар асил къылыкъларын айта, эрине парахатлыкъ юрегине гелтирмек учун бир башы. Мугьаммад Абдуллагь деп къоймай, Мугьаммадны хасиятларын эсине сала, шу эри къачмасын, эри де оьзю тюшген ёлгъа тюшсюн деп. Ва къад истаъманту лака мингьу. Мен шондан сагъа парахатлыкъ да алып гелдим. Сагъа шо парахатлыкъ берди, сени оьлтюрмей гьали алдына барсанг да. Фала тугьлик нафсака, оьзю-оьзюнгню гьалак этме, оьлтюрме деп. Факъала, къара, гьали бу къатын нечик ойлаша? О ерде къачгъан булан, пайхаммар ону къанын гьалал этген. Ону бусурман къайда барса табып оьлтюрежек ону. Бусурманлар бар. Бу къатын нечик эрине жаны авруй. Гьали бир-бир къатынлар бар чы, эрим иче деп, не, олай болмай, рагьму болма тарыкъ, аста-астаракъ къайтарма тарыкъ. Муна шу къатын гиши этген затны этип. Ва къад истаъманту лака, дей. О заман эри айта: «Анти калламти, сен оьзюнг сёйледингми шогъар?» — дей. Баягъы бусурман тюгюл эди чи де къатын бу гетеген заманда. Къалат: «Наам, да, мен сёйледим», — дей. «Мен бусурман болдум», — деп, о заманда гьаллангъы да бугъар хабарламагъан, айтмагъан эрине. «Мен сёйледим», — деген. «Наам, ана калламтугьу фа амманака, сагъа парахатлыкъ берди», — деген. Гёресен, къатынгъа нечик инана, къатын пайхаммар айтды деген сёзге инанып, гьали шу оьзюню къанын тёкме болагъан ерге геле. Ва ма залат бигьи туамминугьу, шу къатын гиши эрине парахат, къоркъма деп, гьасили эрин инандырып къайтарды деп айта. Сонг ёлда айтды дей: «Валлагь, шу раб, бизин къулубуз уьйдеги, шону ёлдашгъа алып чыкъгъан эдим, шулай оюнлар этме сюйдю магъа», — дей. О заман Икримат, баягъы абур-сыйы булан тургъан зат, биринчилей шо рабны уьстюне бара, байлангъан. Барып шону оьлтюре. Шону барып оьлтюре. Дагъы бусурман болгъунча алдын не этсе де бугъар ярайгъан вакътиси дагъы. Ва фима гьума фи манзилин. Сонг ёлда эри къатыны булан бир уьйге гирип янгыз къалма сюе. О къатын гиши: «Ёкъ, — деп айта, — бизге янгыз къалма бир уьйде ярамай», — дей. Къара, бусурман къатын гишиге, янгы бусурман болуп тура. Бизде къатын гишилер нечикдир, бусурман къатын гишилер? Арив эргишилер булан бир кабинетде бек арив, парахат олтуруп ишлеп бола. Бу оьзюню эри булан, янгы бусурман болгъан къатын гиши, Бизге бир янгыз бир ерде къалма ярамай. Ону юрегине Аллагь салып къойгъан зат бар. Аз заманда. Шо ерде туруп гетген Пайхаммаргъа иман шагьадат салып. Она гьана герти иман. О ерде гьасили эри гьайран болуп къала. Эри гьайран болуп къала. Къатыны айта о заман: «Неге, не иш бар? Неге болгъан бизге ара, бизин арабызда не болгъан?» — дей. О айта: «Мен бусурманман», — деп, муна шо ерде айта. «Мен бусурман болгъанман. Сен капир, мушриксен», — деп айта. «Аллагьгъа ортакъ тутгъан капирсен». فتملكه العجب, дей. Баягъы бу эри айтды чы, тез бусурман болма тийишли эди деп. Бу гьакъыллылыгъындан бек ажайып болду деп айта. Айтма да айтды дей. Шу гьалда адамгъа гючлю иман гийирип, асар этип болагъан Пайхаммарны иши бир герти иш болмаса кюй ёкъ деп. Да. Шо ерде уллу иш бар. Шу гьал эр-къатынны арасына шу гьалны гелтиреген. Бирев де гёрмей. Яшыртын сыр бар. فلما دنا عكرمة من مكة, шу Икримат Маккагъа ювукъ болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларына айтды. Муна бу ерде айтды. Заранее айтмагъан эди алда. Икримат сизге гележек. Аллагьгъа инангъан кюйде, Аллагьны ёлунда гьижрат этген кюйде. Сиз ону атасын сёкмегиз. Къара, гелгинчеге о душманны гьайын эте. Шо гелгенде шону бетине атасын сёкмегиз. Оьлген адамны сёкмек сав адамны инжите ва оьлген адамгъа етишмей. Ону бусурман болуп гелегенин айта, уже къачып гетеми, гетмейми? Бу ерде муъжизат, Пайхаммар билдире тура. Гелгинчеге. Гелгинче шонча гючлю душманны нечик адамлар бола? Бир нече гече буса да, бирев Усама уруп урсагъыз, бир къанар эдик, булай гечип къойдукъ гьари. Бир керен урма тарыкъ эди, бир башлап деп болады. Адам тоймай тюгюлмю? Пайхаммаргъа къара, о гелгинчеге сёз булан да шону инжитмекден сакъ болугъуз дей асгьабаларына. Рагьмулу болмай, дагъы нечик болажакъ? وما هو إلا قليل. Пайхаммар алайгьиссалам шо сёзню айтып, аз заманда гетмеди. Икримат ва оьзюню къатыны да шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олтуруп турагъан ерге гирип гелди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Икриматны гирип гелегенин гёрген заманда деп айта, еринден атылып туруп деп айта, оьзюню шу уьстюне тошлукъсуз деп айта, тошлугъу да тюшюп гетди дей сююнмеклигинден. Шо гелген заманда. ولما جلس رسول الله, шону барып къаршылап, шо къоркъмасын деп къаршылап, уьйге зат этген заманда, Пайхаммар да олтургъан заманда Икримат оьре турду деп айта шо ерде. Туруп айтды дей: «يا محمد, гьей Мугьаммад, إن أم حكيم, шу Гьакимни анасы, то есть мени агьлюм, къатыным дей, магъа хабар берди, сен магъа парахатлыкъ бергенсен, гьай, сен мени оьлтюрмежексен». فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды: «صدقت فأنت آمن». Шо сени къатынынг сагъа герти айтгъан, сен парахатсан деген. فقال عكرمة, айта: «إلى ما تدعو يا محمد؟ Гьей Мугьаммад, гьали сен мени не затгъа чакъырасан?» — дей. قال, айта: «أدعوك إلى أن تشهد أن لا إله إلا الله». Мен сени чакъыраман бир Аллагьгъа къуллукъ этмеге, дагъы сенден умут этеген зат ёкъ. «وأني عبد الله ورسوله». Мен Аллагьны къулуман ва Аллагьны элчисимен. Шогъар шагьатлыкъ эт. «وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة». Сакъ намаз да къыл, закат да бер деп, ислам динини арканларын сана деп айта. Ораза тут шо кюйде. فقال عكرمة, о заман Икримат айтды: «والله ما دعوت إلا إلى الحق». Аллагь гьакъ учун, гьей Мугьаммад, деп айта, сен бир заманда да чакъырмадынг герти затгъа тюгюл эсе деп айта. «وما أمرت إلا بخير», сен бир заманда да буюрмадынг яхшы зат булан тюгюл эсе деп айта. Шолай биле-биле къаршы тургъан, гьали буса шо барына мюкюр бола тура. ثم أردف يقول, сонг арты булан айтма башлады деп айта Икрима. «قد كنت فينا والله». Гьей Пайхаммар, бизин арабызда сен шулай эдинг, яшдан берли, асил къылыкълы, къоччакълы, иман, шулай герти деп бар хасиятларын санады деп айта Пайхаммарны. Сен бизге дин, ислам динге пайхаммар болгъунчагъа да сен шулай асил адам эдинг. Лап да арабызда герти сёйлейген, лап да арабызда рагьмулу, яхшы адам эдинг деп шулай макътады. ثم بسط يده وقال, сонг къолун узатып айтды деп айта Икрима. Сен чакъырагъан шу иман шагьадатгъа: «إني أشهد أن لا إله إلا الله», мен шагьатлыкъ этемен Аллагь бир, «وأشهد», мен шагьатлыкъ этемен, «أنك عبده ورسوله», ва сен Аллагьны къулусан ва Аллагьны элчисисен деп шулай къолун узатды деп айта. Сонг айтма да айтды деп айта: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, علمني خير شيء أقوله, магъа бир дагъы лап яхшы затны уьйрет, мен айтагъан», — деп айта. Лап яман затланы этип тургъан адам, гьали тилей Пайхаммардан, гетген оьмюрю, гьар жагьил адам оьзю яман зат этип тургъан буса, гьали энни шо яман затлары этген саялы, шоланы толтурма герек яхшы затлар булан. Шулай тилей, лап яхшы затны уьйрет магъа деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о заман айта: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьны» арив юрегингден гьакъ кюйде, герти кюйде айт, «ва анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугьу». Гертиден де Мугьаммад Аллагьны къулу ва элчиси деп, шодур лап яхшы зат деп айт. Герти иман юрекде болмакъ. Факъала Икрима, Икрима тоюп болмай: «Я Расулаллагь, шондан сонг дагъы да не айтайым?» — дей, гьали жанын берме рази ислам динге. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Такъулу ушгьидуллагь», гьали сен айт дей, шу бары да асгьабалар бар ерде: «Мен Аллагьны шагьат этемен, ва ушгьиду ман гьадара, шунда бары да барланы да шагьат этемен, анни муслимун, мен бусурманман, мужагьидун, мужагьидман, мугьажирун, мугьажирман», — деп. Пайхаммар не деп айтгъан эди ону гьакъындан? О гелгинчеге. Шо гележек бусурман кюйде, мужагьид, къазават этеген кюйде, мугьажир, Аллагь учун гьижрат этеген кюйде. Шо Пайхаммар асгьабалагъа айтгъан сёзню эшитген зат йимик шу Пайхаммар айтгъан затны айтды. «Мен шагьатлыкъ этемен, шунда бары да барланы шулай-шулай», — деп айтды. О заман, инда гьаза къала лагьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам онда айтып битген сонг, огъар Пайхаммар гьали энни оьзю савгъат эте дагъы да. «Ал-явма, сен бугюн, гьей Икримат, — дей, — ла тасъалуни шайъан уътигьи агьадан илла аътайтука ийягьу», — дей. «Сен менден гьеч затны тилемессен, — дей. — Мен лап ювукъларым буса да, асгьабалар, биревге берген затны, олар магъа бер деп тилесенг, сагъа да беремен, бир башгъалагъа да болмас», — дей. Гёресен, муну нечик даражагъа чыгъарып къойду. Айырмай гелди. Факъала Икрима, о заман баягъы Икриматны ичи къайнамаймы ондан? Айтма да айтды дей: «Инни асъалука, я Расулаллагь, мен сенден тилеймен, ан тастагъфира ли, Аллагьдан гечмекни тиле магъа, кулла адаватин адайтукагьа, къайда мен сагъа душманлыкъ этген бусам, шо бары да душманлыкъларымдан геч деп тиле гьари Аллагьдан», — дей. «Ав масирин авдагьту фигьи, къайда, сагъа къаршы не ерде юрюген бусам давларда». Кёп бары да давларда болгъан адам бу. Бары да бусурманланы оьлтюрюп, къан тёкген давларда болгъан. Бу ахырынчы ер. Шо бары да ёлларда не ерде болгъан бусам, шолардан барысындан да геч деп тиле гьари Аллагьгъа деп тиледи. «Ав макъамин лакъитука фигьи», — дей. Къайда бир ерде, Маккада болсун, бир ерде болсун, сагъа ёлугъуп мен къаршы сёйлеген ерлерден, шолардан да геч деп тиле гьари деп. Муну иттилигине гьар затны тилеген кюю. «Ав каламин къултугьу фи важгьика», яда бир калам сени бетинге тюртюп айтгъан, я ав гъайябтика, яда сени артынгдан сёйлеп, яман сёйлеген гъыйбатларынг бар буса да, шо барына, барлар озокъда бар, мысгъыллагъан, шолардан да гечмекни тилеймен сагъа деп. Муна гертиден де, къардашлар, муна барыбыз да шуну Аллагьдан тилеме тарыкъбыз. Къайда яман ёлгъа аватыбызны басгъан бусакъ, къайда яман ёлда яман сёйлеген бусакъ, Аллагь рази болмайгъан, Пайхаммарны ачувландырагъан тил булан болсун, ават булан болсун, шуну гьана гёресен, бизге Аллагьдан гечмекни тилеме уьйретеген кюйде Аллагьу Таала шуну юрегине шолай дуаны салды. Биз де гечме тарыкъбыз, шолар гечген йимик болгъан бизге мусибатлардан яда къаршылыкълардан. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къара, тынглап къоюп къоямы бугъар? Не деп айта жавап? Аллагь гечсин деп къоямы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Аллагьумма, я Аллагь, — дей шо ерде, — игъфир лагьу, шундан геч, кулла адаватин аданигьа, бары да душманлыкъларын шу магъа этген», — деп санай бир Аллагь деп. «Ва кулла масирин сара фигьи ила мавдиин юриду бигьи итфаа нурика». Не ерге аватын алгъан буса сени нурунгну, ислам динни сёндюрмек учун, шолардан да геч, Аллагь, дей. «Вагъфир лагьу ма нала мин ирди». Я Аллагь, геч, шу мени намусума тийип не зат сёйлеген буса, шондан да геч. «Фи важгьи», мени сюйсе бетиме айтгъанларындан да геч. «Ва ав ана гъаибун ангьу», яда буса мен ёкъ ерде артымдан айтгъанлардан да геч деп айтды. Бир запятойну эли салып тюшюрмей, барын да айтды. «Фатагьаллала важгьу Икриматин бишран», дей. Шо ерде Икриматны бети ачыкъ болуп, ай йимик болду, дей, сююнюп. «Ва къала», айтма да айтды деп айта арты булан: «Ама валлагьи, я Расулаллагь, Аллагь гьакъ учун мен ант этемен, я Расулаллагь, — деп айтды. — Ла адау нафакъатан анфакътугьа фи саддин ан сабилиллагь. Аллагь гьакъ учун, Аллагьны ёлуна къаршы капек харжлагъан бусам да, шону артыкъ этип, артыкъ этип, Аллагьны ёлуна харжлажакъман», — деп айтды, дей, гьали. Аллагьны ёлуна къаршы харжлагъан бусам, шону артыкъ этип, артыкъ этип, Аллагьны ёлуна харжлажакъман. «Ва ла къиталин къаталтугьу саддан ан сабилиллагь». Къайда, не ерде дав этген бусам Аллагьны динине къаршы, «илла къаталту диъфагьу фи сабилиллагь». Гьали энни Аллагьны ёлуна шону нече къабат артыкъ буса да, шо дав этермен деп айтды. «Ва мунзу заликал явми», шо гюнден башлап дагъы айрылмады деп айта даватны пароходундан деп айта. даим артда, лап давну къыйын ерлеринде болду деп айта. Уббад, къаввам, къарра ли китабиллагьи фил масажид. Даим Аллагьны эсгерип, ибадат эте туруп, ибадатлар булан, Къуран охуй туруп, гечелери намаз къыла туруп, межитлерде табула эди деп айта. Ва къад кана ядаул мусгьафа ала важгьигьи. Къуранны бетине салып айтма да айта эди: «Китабу Рабби», бу Аллагьны китабы. «Каламу Рабби», бу Аллагьны сёзю. «Ва гьува ябки мин хашятиллагь». Шолай Аллагьдан къоркъуп йылай эди деп айта даим. Барра Икрима, гертиден де шо Икримат пайхаммаргъа берген гьар сёзюнде герти табулду деп айта. Гьар сёзюнде герти табулду. «Фама хадал муслимуна». Бусурманлар гьеч давгъа бармады, шо давгъа оьзю де барып тюгюл эсе дей шондан сонг. «Вала харажу фи баъсин». Гьеч къайда бусурманланы бир ерге йиберсе, шо башында бола эди деп айта. Неге бу айтды да, бир давдан да дагъы къалмасман. «Ва фи явмил Ярмук». Ярмук давда 100 минглер булан капирлени, душманланы санаву кёп ерде Икримат деп айта, шо давгъа бир сувсап адам, бек исси гюн, салкъын сувгъа нечик чаба буса, шо давгъа гирди деп айта. Исси гюн оьзю де. «Валамма штаддал карбу алал муслимин». Шонда бусурманлагъа къыйын болгъан заманда бир ерде, «назала ан жавадигьи», оьзюню атындан тюшюп, къылычын да алып, шо римлени арасына оьзю гирип гетди деп айта. «Фабадара илайгьи Халид бин Валид». Баягъы Халид бин Валид мундан тез бусурман болгъан эди. О Халид бин Валид бугъар алгъасап уьстюне барып айтды: «Ла тафъал, Икрима, этме, къайда барасан сен? Сен этип болагъан зат ёкъ», — деп. «Сен бугюн оьлсенг, бусурманлагъа къыйын болажакъ», — деп айтды. Гёресен, лап гючлю душман эди. Бусурманлар шо оьлсе къан эди. Бугюн шо оьлсе, бусурманлагъа къыйын болажакъ деп айта. «Сен барма, гирме», — деп Халид асгьаба мундан тилеме башлады, радияллагьу ангьу. Факъала, о заман Халидге айтгъан сёзлери: «Илайка анни, тай мени, тай менден, къой мени», — деп айтды, гьей Халид, деп. «Фалакъад кана лака маа Расулиллагь, сен менден алдын Аллагьны элчиси булан бирче болдунг, менден тез гирдинг, амма мен лап аз артгъа тюшдюм, лап узакъ гечден бусурман болдум, лап къаршы пайхаммаргъа душман болдум. Фадаъни, сен мени къой, укаффир амма салафа минни, алда этген гюнагьларым кафарат этме къой давда», — деп айтды. Башын толтурайым. Сумма къала, сонг айтды дей: «Лакъад къаталта Расулаллагь, сен Аллагьны элчиси булан кёп ерде дав этгенсен. Гьали мен бугюн магъа Римден къач деп айтамысан? Къачмайман, валлагь. Инна гьаза лан якуна, бугюн шо зат болмас», — деп айтды. Сумма нада фил муслимин. Сонг Икримат, лап къаршы душман болгъан адам, бугюн бусурманланы арасында чакъыра: «Ким магъа оьлмеге сёз бере?» — деп айта шу давда. «Жанын бермеге ким сёз бере?» — деп. Фабаягьу, шонда шу Икримагъа сёз берди оьзюню агъасы Гьарис бин Гьишам да ва Дирар бин ал-Азвар да, оьзюню лап ювукълары да, экиси сёз берди. Фи арбаъмиатин минал муслимин, бусурманлардан 400 адам къошулду деп айта булагъа дагъы да. Факъаталу дуна фустати Халид радияллагьу ангьу. Халид асгьаба дав эте айрыча, а булар лап шо къыйын ерге гирип гетди деп айта, оьлеген ерге. Ва заду ангьу акрама завди, нечакъы боламыса, шонда бусурманланы сакълай деп айта. Шонда маъракат ачылгъан заманда, дав битген заманда, шо ерде бусурманлар оьтдю деп айта. Къараса, шонда ятгъан уьч де мужагьид, шо айтгъан агъасы да ва бириси де. Яралангъан оьзлер: Гьарис бин Гьишам да, Айяш да ва Икрима, оьзю шо Икримат. Фадаал Гьарису, Гьарис дегени шо ерде сув ичме сююп, бириси яралангъаны сув беригиз деп тиледи деп айта. Икримагъа сув берилген заманда айтды дей, шо Гьарисге беригиз деп айтды. Сонг Гьарисге берген заманда о да айтды, къырыйында оьле турагъанын гёрюп, Айяшгъа беригиз деп айтды дей. Айяшгъа ювукъ болгъан заманда сув бермеге, къараса, оьле къалды, уьчюнчюсю оьлдю дей. Сонг булагъа къайтды, булагъа къайтды, булар да уьчюсю де жанын берип шо ерде табулду деп айта. Шолай Аллагьу Таала шуланы жанын алды деп айта. Аллагьу Таала гьавуз булакъны сувларындан ичирсин, я Аллагь, буланы. Къошуп бизин де, я Архамар Рахимин. Женнетни Фирдавс къалаларында табулмагъа барыбызгъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гёресиз, къардашлар, муна шу хабардан биз не затны англайбыз? Бир заманда да бирев яман адам деп, ону сёгюп, итте этип, ондан адам болмай деп айтмагъа ярамай. Шундан дагъы гючлю яман адам болурму? О саялы ким не болагъан ахырын бирев де билмей. Аллагьу Тааладан тилейик, Аллагьу Таала бизге шуланы юреклерине салгъан иманны бизге де салсын, я Аллагь. القلب شكرا. دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.